โอเคกลับมาพบกับ Horizon Forbidden West กันต่อนะครับโอเคคราวนี้เราหลังจากที่เรื่องทั้งเรื่องเราก็เฉลยปมหมดแล้วนะฮะว่าฟาเซนิสเนี่ยเขามีแผนว่าไงนะฮะแล้วก็ทางเบต้าเนี่ยที่ถูกลักพาตัวไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้โกรธเรานะฮะเขาพอเราให้บีบให้ทิวด้าได้เปิดพอร์ตนะฮะว่าโอเคว่าเราเนี่ยจะไปช่วยเธอนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็ไม่โกรธนะโอเคเธอก็แบบโอเคเราก็บอกให้เธอเนี่ยรีบเชื่อมข้อมูลให้เสร็จทำต่อให้จบนะแล้วเดี๋ยวเราไปถึงนั่นก็พอดีเลยนะเธอก็บอกว่าสบายมากถ้ารู้ว่าเราจะไปช่วยเธอโอเคนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราจัดให้ครับเราไปช่วยเธอแน่นอนนะครับตอนนี้เรานัดกับทิวด้าไว้ที่ฐานของเราเองนะซึ่งทิวด้าเขารู้หมดนะการเคลื่อนไหวเราว่าเราไปทำอะไรมาบ้างต่างๆรวมทั้งได้ไปเจอตัวโฟกัสอันแรกที่เราในลานบอลลองนะครับเดี๋ยวผมมองหาที่มุมเงียบๆก่อนนะตัวละครพูดแทรกตลอดเลยโอเคทางทิวด้าเนี่ยได้ซ่อมนะครับผมได้ซ่อมโฟกัสของเราที่เป็นอันแรกเลยนะที่เราเก็บจากซากอารยธรรมเก่าจำได้ไหมฮะที่มีไฟล์อันแรกที่เปิดมาปั๊บเนี่ยสมัยเราเด็กๆนะที่พูดว่า Happy Birthday Isaac นั่นแหละฮะที่เป็นผู้ชายผิวสีมาพูดประโยคนี้ นั่นแหละฮะชิ้นนั้นแหละนางไปเจอในลาปะลองที่ถูกทำลายไปนะฮะก็เลยโอเคจนทำให้เรารอดมาได้นะครับผมจากการไล่ล่าของกลุ่มของเธอนั่นเองนะซึ่งเธอไม่ยอมรับก็ทีว่าเธออยู่ในกลุ่มนั้นทั้งที่อยู่บนยานฟาเซนิสกันด้วยกันมาเป็นพันปีเหมือนบอกว่าเอ้ยไม่ใช่พวกเดียวกันมันจะเชื่อได้ไหมเนี่ยนะฮะและจากฟังก์ชันฮะโอเคและจากที่โฟกัสนั่นน่ะมันบันทึกไว้หมดเลยว่าเราเป็นชาวนอกรีดมาก่อนนะเติบโตดิ้นรนมาจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้มีลอสเป็นคนสอนแล้วลอสก็เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเราไว้ในภาคแรกก็เรื่องประวัติของเราภาคแรกเนี่ยมาโผล่ในภาคนี้ทั้งหมดเลยเป็นการรีแคปนะฮะนางก็เลยทำให้รู้จักเราดีขึ้นและนางก็มองเห็นตัวอลิซาเบธโซเบตซึ่งเป็นต้นของยีนของเราเนี่ยแหละฮะได้ดีขึ้นเยอะเลยแล้วนางก็เล่าเรื่องต่างๆของเธอให้เราฟังหมดเลยนะฮะโอเคแล้วเนี่ยเราได้สัญญาไว้ว่าเราจะไปทำ2 สิ่งก่อนนั้นแต่ก่อนอื่นเราต้องไปพบเธอที่ฐานของเราก่อนนะฮะก่อนอื่นเราต้องเซฟก่อนแล้วก็ไปที่ฐานครับซึ่งเธอรู้หมดเลยครับว่าฐานเราอยู่ไหนเราทำอะไรไปเก็บอะไรมาบ้างเธอรู้หมดทุกอย่างเลยครับสรุปแล้วไม่มีอะไรปกปิดสายตาเธอได้เลยนะฮะแต่นี่ผมว่าผมอาจจะมีบางทีที่เรียกเธอผิดเป็นทรินิตี้นะฮะเพราะเธอเล่น2 เรื่องและเธอให้สัมภาษณ์แล้วว่าเธอชอบบทแบบนี้มากเลยไม่ว่าจะเป็นการให้เสียงหรือว่าการเล่นเองนะฮะเธอชอบบทป่าแบบมีมิติ2 แง่ 2 ง่ามอย่างเงี้ยเธอชอบ2 คมไม่2 แง่ 2 ง่ามหรือต้องเรียกว่า2 คมเธอชอบมากเธอเลยมารับบทเป็นทิลด้าในภาคนี้ให้นะฮะนั่นแหละฮะสงสัยคงรู้กันหมดแล้วล่ะว่าว้าวตายไปแล้ว Draw blood. Hey, can I get 1 damn minute to mourn my friend? Regala is going to slaughter my tribe to overthrow Hikaru. The Zeniths have Beta and Gaia. We can't sit around wallowing in our losses. Kotalo's right. We must fight. All right, so what are we gonna do, huh? Take on all of Regala's rebels? Not to mention the Zeniths. What can we even do? Throw ourselves at their base? Something like that. So...
After we lost contact with you, we regrouped and went to Gemini. What happened? The recording we found on Varl's focus cut off when that Zenith Eric... The Zeniths were tracking Hephaestus. When Gaia trapped it in Gemini, they knew where we were. After Varl tried to stop them, they took Beta and Gaia. I only survived because one of the Zeniths turned against the others to save me. One of them? Well... At least we didn't lose you too. So what do we do now? We're going to defeat the Zeniths and get Beta and Gaia back. But first, we're going to stop Regala. How? Back in Gemini, Beta gave me a gift. There's something I need to do first to make it work, but it could put an end to the bloodshed. Word is, Regala's readying her army for an all-out assault on the Grove. I need to be there. I know. Go. Stand with Hikaru. And keep an eye on the sky. Strike true as the 10. The rest of you, whatever preparations you need to make, upgrades, resupplies, get on it. It won't be long before we take the fight to the Zeniths. We'll be ready, Aloy. And when you're ready, meet me outside the east exit. I'd like to have a word in private. Even when things are darkest, you're the flame that lights the way forward. Just tell me one thing. Am I gonna get to smash up a bunch of Zenith bastards? We all are. Good. Before I do anything else, I should check on Zoe. It sounded important. โอเค ทุกคนเลือดขึ้นหน้ากันหมดละเอ๊ะมีเควสใหม่เหรอ เอวา You look busy. My studies are a good distraction, especially after Cauldron Gemini. Varl, Beta, Gaia, gone. And that's just the beginning. The Zeniths want to rob us of our future too. We won't let that happen. Oh, and if you have a moment, there's something I could use your help with. How are you holding up? Varl's loss is heavy on everyone's mind. I didn't know him well, but I can see how much he meant to the others. Zoe and Erend seem to have taken to it the hardest, but I don't quite know what to say to them. They need time to sort through it. And what about you? Will time heal your wounds? I don't know. I try not to think about it. Tilda, the Zenith that Beta mentioned, she was the one who rescued me. Did she say why? She knew Elizabeth Sobek. Seems to think helping me is honoring her in some way. She was willing to share information on both Silence's plans and the other Zeniths. But you still don't trust her. Where I come from, the more valuable the knowledge shared, the higher the price extracted. I'd be careful if I were you, Aloy. Have you spoken with Zoe at all? A little bit, but I did hear her singing with Varl not too long ago. I don't think they noticed. Zoe seemed so free when she did it. Like every emotion she had was taking flight in song. And she looked happier because of it. I felt so dull and nervous in comparison. You should ask Zoe to teach you sometime. About Utaru music. Maybe. Seems like everyone's ready to take the fight to the enemy. Kotalo more than most. If I were this Regala, I wouldn't want to cross him on the battlefield. Regala still has a lot of machines on her side. That's where you come in, I suspect. If my plan works. Any more data catch your eye? All of it?
I have so much to study up on. Years, actually. I'm particularly interested in the Odyssey. We knew the ancestors had made it to the moon. In fact, we theorized some of them had settled on it. But Sirius is way farther than that. And we thought journeying across the ocean would be the feat of a lifetime. The sheer calculations needed for space travel. It's overwhelming to think about. Even so, the Quen are way ahead of other tribes when it comes to understanding this stuff. Where I grew up, everyone thought that stars were sparks that rose from a fire lit by the goddess to guide us through the night. So, all of the tribes here are new to you? Yes, I've been studying up on them. The most fascinating one thus far has been the Tenakth, an entire culture based on the holograms of an ancient museum. There's much they've misinterpreted, not unlike the Quen. But still, there's a nobility to what they've become. They're honorable and fearless. And deadly. You mentioned there was something you needed help with? Yes. So, as I was sifting through data from the greenhouse, I found references to an old world system back in the Great Delta. It's called Leviathan. My people discovered it decades ago. A sprawling network of river gates and a labyrinth of underground tunnels. The legacy revealed that the old ones used it to control flooding. But we've never gotten it to work. The whole thing is shut down. But the data from the greenhouse mentions the research facility where Leviathan was created. It's in San Francisco. Another Pharaoh facility? No. Leviathan was a project by Eileen Sasaki, another ancestor. So the legacy tells us, anyway, if we can acquire that data, we might be able to fix the system back in the Great Delta. Every year, my sister gets terrified when the long rains begin. With Leviathan, maybe she won't have to be. Okay. So, where in San Francisco is this facility? That's the thing. The data doesn't say where, exactly. But one of our diviners has been exploring the ruins. He might know. Would you come with me? I have a feeling that wherever this facility is, well, you're much better at fighting machines than I am. Of course. I'll let you know when I'm in landfall. Thank you, Aloy. I should get going. Be ready to go on my signal, okay? I won't let you down. I know. And, like I said, I'll let you know when I'm in landfall. We'll find the data you're after. I appreciate it. ล่ะครับผมรับเควสมาอีกแล้วครับผมว่าตอนนี้เราไปที่เดี๋ยวนะฮะเราไปที่กล่องของเราก่อนไหมต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนOkay. มีอะไรให้คุยก่อน Hey, do you... Sure. Tilda's the one who rescued me. Same one that spoke to Beta when none of the others would. Did she say why she saved you? She knew Elizabeth Sobek. Seems she was willing to share information on both silences. But you still don't... The higher the price extracted... What was Leviathan again? Flood control. It was built by... If we can acquire... Then my sister, my parents, other families won't have to live in fear of their homes washing away when the... And I'll let you know. Thank you. I wanted to check in with you first. Don't worry about me. I'm just, picking up the pieces like everyone else. I'll be there when you need me. I never doubted that. Oh, good. I'm glad you're back. So am I.
I know you hate waiting, but you'll have to stay back here a little longer. Well, you go do what you gotta do, but are you okay? It's not just Varl we lost. Beta's gone. I almost lost it when I realized my sister had been taken by Derval back in the Sundom. I'm getting her back. That's all that matters. Understood. Do you think Zoe will be okay? I don't think anyone's ever okay after losing the one they love. I can't tell you she's handling it better than I ever did. That keeps the rest of us level-headed. Anybody take you up on that ale you brought yet? Zoe can't stand the smell of it. I tried Alva, but I don't think she knows what taking a break means. What about Catalo? Now there's a man that can hold his liquor. Pretty sure we downed half a keg. We had a good chat, I think. I need to get going. You better get there before Catalo tries to take on Regala's entire army by himself. Do me a favor. Don't go disappearing on us again. I'll do my best. One of Studious Fortis's many schools. It was a pain getting him to Barrenlight. Still, he didn't deserve to be run down by Regala's riders.โอเคเราเป็นแม่ทัพครับตอนนี้เราต้องพร้อมทุกอย่างเราไปเจอโซเลยดีกว่าโซอยู่ไหนโอเคเราออกมาผิดฝั่งแล้วป่ะเนี่ยเดี๋ยวนะเราต้องออกอีกทางสิเอาตัวตะวันออกเราออกทางนี้จนชินแล้วไงฮะลืมไปว่ามันออกได้สองทางโอเคเราออกทางนี้จะเจอเซฟโอเคครับผมเซฟหลักไปเลยว่านี่ไปเป็นภารกิจหลักฮะน่าจะอยู่ข้างบนนะ Over here, Aloy. We would come out here to tend to the garden
Sometimes I needed fresh air. Other times we would simply sit and watch the sunrise. So when we returned from Gemini, it seemed fitting that he be laid to rest here. Now he can always look out at Plains Song and further east to the Nora sacred lands. He would have liked that. He often spoke of his sister, Vala. He said she used to gather her favorite golden blooms and tie them to her spear. Their mother called it useless, but Vala was stubborn. Yeah, she seemed like that. It wasn't easy. But I tracked down the flower. Gathered its seeds. As verdant limbs wither, roots rot in snow, still the sea rises, as certain as stone. From death follows new life. So it is with the land. And so it is with us. I'm with child, Aloy. I was going to tell him when he got back from Gemini. Instead, one day, I'll bring our child here. We'll sit among the blooms and watch the sunrise. I never got to tell him. To thank him. For saving my life, sure, but also for not giving up on me. He always knew. Goodbye, Varl. I promise to look after her. วาวมีทายาทแล้วครับผม โอเค ตอนนี้เราไม่มีเวลามาคุยนะ When I can. เดี๋ยวเราเสร็จศึกแล้วก็กลับมาคุยกันยาวๆเลยนะวาว I need to go to the fabrication turret Okay. to install the new right on my spear. ตอนนี้ข้ามีเรื่องที่ต้องจัดการนะ On the sunwing and get ready for an entrance Regala will never forget. โอเค เราจะต้องบินแล้วล่ะครับงานนี้ เย้เราได้บินแล้วนะครับคราวนี้เอ้ยแต่อารมณ์มันไม่คือมันยังไงไม่รู้ครับ ตอนนี้คืออารมณ์ผมมันแบบมันสวิงไปหมดเลยอะคือ เดี๋ยวนะขอเรียบเรียงก่อน คือวาวมีอะไรกับโซเรียบร้อยแล้วโซก็ตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วนะแต่โซเขาจะไปล้างแค้นแทนสามีกับเราไปพร้อมกับเราเพื่อล้างแค้นแทนสามีของนางโอ้ my god ให้คนท้องไปลุยว้าวมันรู้มันต้องฆ่าแน่เลยโอ้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้ข้อคิดจากเกมนี้ตรงนี้นะฮะณจุดนี้ก็คือว่าการที่เราไม่พูดอะไรเลยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่สายไปก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราได้ซีกับเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเข้าใจเรานะว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาและเราเป็นยังไงแล้วเรากำลังจะบอกอะไรเขารู้ได้ครับผมเชื่ออย่างนั้นว่าเขารู้ได้นะครับอย่างที่โซได้บอกไว้ว่าเขารู้นะว่าเอลอยเป็นยังไง
และไม่เสื่อมศรัทธาในตัวเอลอยก็ยังคงติดตามหนีแม่มาช่วยเราจนกระทั่งพลีชีพมุมนี้คือถ้าเกิดมามุมนี้แล้วเนี่ยคือถ้าปกติเนี่ยผมต้องถ่ายรูปนะแต่ว่ามุมนี้เนี่ยยังถ่ายรูปไม่ไหวตอนนี้อารมณ์มันไม่พาครับ อารมณ์ไม่ไหวฮะตอนนี้คือมันไม่ใช่อารมณ์จะมาถ่ายรูปอะครับตอนนี้ไอ้อย่างหนึ่งมันเป็นจุดที่แบบครอบครัวของเพื่อนด้วยโอ้ my god นี่ถ้าเราไปกับโซแล้วโซเสียไปอีกคนหนึ่งจะทำไงเนี่ยตอนนี้วาวได้อยู่กับน้องสาวแล้วแต่ว่าน้องสาวกับพ่อไม่มีโอกาสได้เจอหน้าลูกของตนทำไงเนาะมาคุยกับโซอีกสักหน่อยแล้วกัน Think you can manage things here while I go help Akaro? Stopping Regalla's war. It'll help us take the fight to the Zeniths? Yes. Then I'll make sure the rest of us are ready upon your return. Okay. โอ้โหคุยกันต่อ I know we both want to make the Zeniths pay for what they've done, but once we infiltrate their base, our priority will be to get Gaia and Beta out of there. Don't worry. I won't go seeking revenge like some blood-crazed Tanakh. Wherever your arrow strikes, mine will follow. Let's hope we hit our targets. เขายืนยันแล้วเขาไม่ไปเพื่อการล้างแค้นแต่ไปเพื่อเราโอเคแต่มันต้องมีแหละคนเรา มันต้องมีติ่งเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะไปแบบอย่างนั้นFor a moment there, he thought he'd lost both you and Varl. But he never truly succumbed to despair. Guess that Oseram's stubbornness comes in handy sometimes. We'll be facing Spectre drones soon. Erend and Katalo have fought them before, so... Already asked them to run us through some combat drills. Erend moves like an oaf, but he's good with that hammer. You look like you have something on your mind. We're going to war soon. And war is something I promised myself I'd left behind in the Red Raids. But the more of your data I go through, every voice I hear, every word I read from our ancient past, it makes me realize just how much life was given so that ours could flourish. Fighting for that gift, it's our responsibility. If we fail, it was all for naught. Helps to know you're not alone. For a moment there, you sounded like Varl. I don't know what you're talking about. I need to get going. Whatever you plan on doing against Regalla, you better return to us in one piece. I'll try. เดี๋ยวนะเอลอยก็ไม่สัญญาหรือไม่รับปากด้วยว่าจะกลับมาอย่างครบ32 แปลว่าศึกใหญ่มากโอเคเราต้องผลิตโอเวอร์ไลท์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะบินบนฟ้านั่นเองโอเคใครเล่นตามผมก็ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปหาซันวิงก่อนถ้าจำไม่ผิดมันอยู่บนหัวเรานี่แหละก็สะดวกดีเนาะจะว่าไปโอ้ตื่นเต้นนั้นเนี่ยพักความเศร้าไว้ก่อนเพราะไปภารกิจครับโอเคไปบินกันใครที่ถามว่าบินยังไงนะครับครั้งแรกนี่ไงครับผมเนี่ยนี่แหละครับผมจะทำให้ดูแล้วเนี่ยว่าบินยังไง
ผมไม่รู้นะว่าทำไงผมก็ทำไปตามที่ผมคิดอะเขาบอกว่าให้ขึ้นมานั่นไงโอ้โหมีจอดมี ตลกอะดูดิมีเครื่องบินจอดอยู่3 ลำเว้ยลำไหนดีหนอโบอิ้ง777ตัวแรก ตัวใหญ่ๆตัวที่2น่าจะเป็น Airbus 330ตัวสุดท้ายตัวเล็กหน่อยน่าจะเป็น Airbus 320 เอาตัวไหนดีเอ่ยผมว่าเอาใหญ่สุดดีกว่าฮะพื้นที่เยอะดี Catch the sunlight. Probably a fast ระวังตกในเอลอย Let's go motherfucker Override Sunwing เอาล่ะเราได้พาน้ำฟากฟ้าแล้วเอาเฮ้ยขี่ไปเลยว้าวไปดีกว่าโอเคเราขึ้นมาบนหลังของซันวิงแล้วครับเดี๋ยวเราจะพักกันอัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปก่อนนะฮะเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอัดกันใหม่นะครับโอเคฝากติดตามด้วยครับ